othi nxa uthethayo ndehlile ndizobahlangula, ndivile ukukhala kwabantwana bam abaseGibhithe abaqhutshwa kabuhlungu. Ndehla ke ngoku ndizobahlangula. Wabese ke mnikeza isiqinisekiso ukuba kuzakwenzeka lena le Moses, ukuze ube sure phambi kwenkosi uFaro, ngoba uMoses wayesoyika ukuyojongana noFaro, kodwa ngenxa kaThixo wafumana isibindi wahamba waya eGibhithe. Bangavume uFaro ukubakhulula abantwana bakaThixo, ngoba wayenento ethi uMoses uthi mabayonqulwa uThixo ongabonwayo, bona benqula uThixo abazenzele yena. Lithi izwi lenkosi babethwa ngezibetho ezilishumi. Lithi amanzi ajika abaligazi, wadwala amasele atakataka agcwala ezindlini, kwabakhona izibawu, kwabakhona ilocust. Lithi iBhayibhile kwabakhona izifo ezinganyangekiyo. Lithi iBhayibhile kwabethwa i-firstborns zaswele njalo njalo. Haleluya. Wanqama uFaro wawakhulula amaSirayeli bamakahambe noMoses bayokhonza uThixo. Wahamba nabo uThixo wavuleka indlela elwandle, wazibonakalisa. Lithi iBhayibhile wayebakhokhela ngelifu, lithi iBhayibhile wayebakhokhela ngomlilo. Haleluya. Now endleleni yonke uThixo ezibonakalisa yokuba unguThixo wahamba nabo, kodwa kwahambeka ngoba uMoses wayeba nexesha lakhe lokuba shiya ababantu ayothatha umyalezo entabeni kuThixo. Haleluya. Laba bantu bebeqhelile ukukhonza uThixo eGibhithe. Now sebeyatshintsha ngoku bathi uMoses kuyabonakala uba akazubuya pha, masenzeni uThixo. Bakhutshiwe kwizithixo zakwaFaro, bafuna ukuzenzela esinye isithixo ngoku. Moses uyabuya entabeni. Lithi iBhayibhile wathi esesentabeni, xa ufunda uchapter number 30, lithi iBhayibhile wathi esesentabeni uThixo wathi Moses khawuleza wehle, abantu bakho babhatyaziwe. Now uThixo ubanikeza, uyabonakala uba njengoba uMoses ebephuma nabo eGibhithe, uthi abantu bakho Moses khawuleza wehle babhatyaziwe. Haleluya. Wayesho uMoses naye uthi hayi, laba bantu bakho Thixo bayamona. uThixo bathatha ubanikeza uMoses ubathatha abanikeza uThixo. Haleluya. Now lithi iBhayibhile ngoku uMoses ngenxa yomsindo, umsindo womuntu awusebenzi, wawabulala amaxhwele. Umyalezo wayewuthathe uThixo ukuzisa kwaba bantu wawabulala. Lithi iBhayibhile nxa lithethayo uthi uThixo Moses, ilaka lomuntu, umsindo womuntu awusebenzi. That is why bazalwane siloko sisho umsindo ingozi enkulu. Bani utheni uzubulala umuntu ndibethwe ngomsindo? Bani utheni uze wenzele into ndehlulwe ngomsindo? Umsindo womuntu awusebenzi. Haleluya. Bekade nje ngibalisela lo tata pha nihle naye pha. Simokola ndiyamxela ndithi ba kunzima kwelizwe siphila kulo. Beke ndathi lapha nje ndihamba nonkosikazi silapha, ndimkhaphe le hotel inyama apha eSonic elandula Yolanda Access Park. Twesibili nje twini nje kwathi gqinkwe kwana njengabanyana inofuthe iza kuthi uthini lo ithoba ku ndithi hayibo uthini lo ndawuxaka kakhulu ndithi hayibo benye ndathini phi ndithi noba ndithi uziqola uba ilizwe likhohlakele. Nawe undithi hayi ayikho idama mntana yazengezela uthi nobawo ubhetele wona uyicinga sewusendlini unanda udla ngamazinyo ngoko nangona udlala abantwana manje. Haleluya. BeMoses umsindo womuntu awusebenzi. Ndithi yabona wona uzamdla ngamazinyo sikwadle ngamazinyo ngoba kuthethi age lemihla ishotele ngakayibathi yayiqhela iyayazi ithembeni. Haleluya. Umsindo womuntu awusebenzi. Hayi ngezwelo la omnyadisele baya ebhobothwe sesindiyamxakwelikapo bayangezela ayiqingisekeleni uba hey madoda
Kazi bazawuhamba njani izinto pha e-Eastern Cape. Umsindo sowuyehla ngela xesha. Umsindo sowubuye eqaleni umsindo ngoba uzasibona ukufika kwakho. Haleluya. Umsindo wonke awusebenzi. Abanye abantu bashiya inkonzo kodwa ayiyeka loo nto leyo bayemgezela bathi ubethwe ngumsindo. Usathane afika uqeqeshela umsindo uqeqeshela udibana nawo sindiyayiyeka. Moses umsindo wonke awusebenzi because namacwecwe. Haleluya. Haleluya. Umbona umntwana ukhona umsindo uthetha umntwana. Ubone nomsindo boma yaka nomsindo suka. Ngeke ngibona nje intwana nabo apha kwethu zika TikTok iphethe izelo. Ifuna ukubhala i-exam ngekhala. Kuthiwa goduka bana uqualify for ukungabhala. Uthi bani ngawubhala mina ngase ngiliwe. Alale phansi abedekeze bathi ngase lime ziyetsheni teacher. Ngazange sakubona abahlazwa nje thina safunda esikolweni. Abantwana banemisindo, abantu abadala benemisindo. Bonke nje ezweni konakele kodwa uThixo uthi umsindo wonke awusebenzi. Baninzi namhlanje bahlela enhlokweni ngenxa yemisindo. Baninzi namhlanje bayahlukana nento ezibalulekile empilweni zabo ngenxa yemisindo. Nenzwa njalo. Anenzwa njalo. Umsindo wonke awusebenzi. Haleluya. Ngoba uMoses lamaqeqe wabulele ngenxa yomsindo. Kanti labantu ukuze balunge bazawudinga lo myalezo osuka kuThixo. No ngonxa sithi mhlawumbe ngoba enkuzwini sithenge iBhayibhile simathenge iBhayibhile Day 20 sizibeka apha sazi ba khona kuzakhonza bonke abazalwa ngenaBhayibhile sibanikeza iBhayibhile. Philisi yakuyena apha wenye imini sifike bahlela abazali abatshayeli. Baye batsala insango baye baphethe ibhiya abaye vele nomsindo sithi sichise zonke iBhayibhile. Haleluya. Uyakwazi ukuvela nento kaThixo ngenxa yabantu. Haleluya. Umsindo wonke awusebenzi. Haleluya. Sengcibile ke bangcwele but lethi iBhayibhile ngokemvelo. Uthi uThixo ethetha naye Moses yenza amanye amatsha. Moses baza amanye amatsha. Ndizawuphinde ndibhale the same message kulamanye amadala. Haleluya. Amatshe wona azaba matsha. Kodwa umyalezo wona kuzoba kulwa. Haleluya. Umyalezo uzutshintsha Moses. Bayiswaye ngithi umsindo wonke awusebenzi kodwa wena phinde ubaza amatshe amatsha. Umyalezo wona kuzoba kulwa. Wadala. Haleluya. Uvamisa ukuletha weshumayeli uba uzayi abakhona phela abangaphambili uthi asiqali indlela. Singabonakala sibatsha singabantu abatsha asiqali indlela engazange yatshwe sihamba indlela yake yahanjwa. Haleluya. Asuzufika siphethe iBhayibhile elitsha siphethe the same Bhayibhile eliphethwe ngabangaphambili. Phansi sibaza amatshe amatsha. Umyalezo oluzoba ngulwa wadala. Hallelujah. Amen. Umsindo wonke nje awusebenzi. Siyela nesikolo ngiyakhetha. Bese ukula mntana mncane 18 kwavele. Wabe khona umsindo. Hallelujah. Yawuyela nalo umsindo ngawusiwe ngohlobo, wenza ngohlobo. Uzokhuphula kakhulu inyanga kuba hey madoda. Inyanga yaphela ngoba uzokhona bakuthiwa umsindo emsebenzini. Umsindo wonke awusebenzi. Sabana nomsindo wakho mzalwa. Noma kunjani usabane nomsindo wakho ngoba umsindo uzawehla wona ibuye ingako seyenzile ngenxa yomsindo. Umsindo wonke awusebenzi. Haleluya. Haleluya. Ukhumbula mnabakho mna indoda apha emakhaya. Abe ibethiwe ungabhali sasibethwa ke thina ngosikolo edwa akasibethwa kodwa yazi ulibetha mntwana phandle nathi lasho nathina nene imbetha abantwana nabo. Haleluya. Haleluya. Sasibethwa ngokulate akabilate ngisengathi haleluya. Haleluya akabilate tu. Amen. Edethilo lomntwana wabo wehla ngendlela lapho wathi baba yini Sawudibane ezulwini yozibulala
Kanele finish impilo yalapha ekhaya siyabethwa senziwa ukuthi ngenke ngezibulala wehlala endlela. Waqala umzali wayicinga le nto abantu kabexesha bakhohlana akubulala nyanga. Waphuma iphethe futhi intambo ethi hayi namhlanje ndiyozihenga. Wephuma ngegate wehla. Wathatha umdala kunaye kwathiwa khawumlandele. Angasibulala umntana. Lo omlandelayo unaqoma andisomlandelani ngoku nakandiboni. Imzinele funa ukubona uzazibulala nyani na. And uphuma kwakhe ebandleni nentambo yakhe wayishoba uyozibulala yena. Hallelujah. Ezeqhubeka nohambo idakada amasimbe siya umsindo uyisebenza. Ezeqhubeka umsindo uthe eyofika ehlathini. Seyayicinga into enzima kakhulu. Umsindo wonke awusebenzi. Yabazalwane umsindo wakulawula ukwethu ubuya kanelo. Hallelujah. Kunezinto ezicina sosenzima bathi ube ngenwe yini. Bokutheni uzenthethe kola hlobo. Bokutheni uzenenzele yani into. Pheshelelo ngusathane khawulezisa. Ubona bagezela abazali bakho. Khawulezisa. Bayazihenga wabona abalimi hlobo mzanyana. Ngento nje icinga uve kuthiwa uvela waphuma kwangena bekamereni. Kodwa besahlele ngokuthiwa ngakuthiwa ezibule. Womsindo nje emncinci nje ngoxa ungcoliswa umuntu engabethwanga nokubeka. Hamba nomfana wahamba. Lo mlandelayo wafika wambona wafika watshona edongeni enzongeni emahlathini. Kodwa bezobona bathi napa umuntu khona nyalo ukuthipa izandla. Zamthula phana ngomlilo qala sithoba. Ndazimela namkhoba ndathi nambona futhi wahlala abazala ukuthi ngiyibeka ukuthi ekhaya. Akayenzi into bethe zoyenza ngo. Thubunalo lonke ziheka kwandini umsindo uphelile. Hallelujah. Moses umsindo womuntu awusebenzi. Hallelujah. Ngaliswaye ukubona ngathi umsindo omkhulu ngathi unywa kakhulu ukukhomba bakenhlaba ngiyohlala ngiyeke yonke lo. Thena emsebenzini nasiyake ziyanyathelana kwa emsebenzini. Naw uthi uthethe nomanager ukuzivese ubalance egcina uthi hayi no hayi kaloku. Uyicilo sokuba hayi manje umphathi kuphela kosuku lo. Umsindo womuntu awusebenzi. Hallelujah. Kodwa wena lo myalezo kubantwana bakaThixo Moses bazama amatsha umyalezo wona uzoba mdala. Umsindo womuntu awusebenzi. Hallelujah. Umsindo womuntu abanye abantu bakhohlakele. Kambe nje wena wawuna umsindo nje ngexesha sowaxola sowanibala nalonto le. Ubuya bani? Into ezakulanda phansi uyakhumbula. Sawulibeke lezo zinto wena uyakhumbula. Wawucimba uthini? Uyakhumbula ngo-95, uyakhumbula ngo-96 ubona udilishana nenye. Hallelujah. Moses umsindo wonke awusebenzi. Kulonto wazisola yathi dadi ingenwe yintoni. Wawungenwe yinto eyenza umuntu umsindo. Hallelujah. That is why izwi lenkosi lihambe lithi okanye umculo nothi izwi lenkosi kunomculo oculayo ocula uMasikhande uthi nxa eculayo ubani ubheka imozulu ithuli uthi sizalwa nabanye sife nabanye. Hallelujah. Kone sizalwa sihamba nabo sivana nabo siyamba kodwa ngase sisifa asahambi nawo sasihamba nabo sesihamba nabanye ku. Hallelujah. Ngoba apha endleleni bahamba kwavuka izinto kwavuka imisindo kwakhona uphasana umsindo bazalwane kufuneka ulawule umsindo. Umsindo womuntu awusebenzi. Cela siphakamise isithandazo. Baba siyabonga. Sibonga